flower ate. Dito pa ito. Hi, everybody! My name's Chloe. Kanino to? So ka doon. Kanino to? Huwag lumayo ka dyan. Hello, Mama? Hindi, alis. Picture! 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 Lagay! Hello! Mm. Balloon, balloon. Doon lang ka lang anak sa malayo para kita ka. Chloe, isa. Doon ka lang sa tabi ni Ate Bella. Ano ito? Ako nagigit. Alam ko na. Hey! Woohoo! Christmas! Na! Chloe! Yan, okay na. Dito, parang stars. Kina? Oh. Kina? Uy, sa ilalim tayo. Isang may ano dyan. Hi! Okay? Eh, paano ito? Later na yan, anak. Huwag mo na yan. Hindi ko maabot yan. Chloe, off the lights. Oh, ganda. Isa, dito ka. Dito. Uy, ganda. Oh, what happened? What happened? No, no. Ah! Nagda-dance na. O, dali, dito. Ay, nako. Hindi nakita. Nak, open mo na yung ilaw. Sino ko? Sino ko? Swarm. It's darkness our phone. Gusto ko katabi. Ate, gusto ko sa katabi siya. Ate Bella. Ate Bleh. Bleh. Bella. Ay, nako, si Ginger pala yun. Gusto niya na yung ilaw. Open mo na yung ilaw, Bunsoy. No, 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 no. Gusto niya yung ilaw? Oo, kasi nag-ano ko eh. Nag-ano ko. Hindi, ayan. Yan. Ah. Yan. It's Christmas time! Chloe! Sabado. Sabado, Sabado, Sabado. And once again, Rico sa dance. Rico, Rico. Merry Christmas. Ginger! Anak, no. Hindi pa yun ito. Pia.